VoiceBox tabweranso ndi mawu pa Kalindo amene akudzudzula zomwe zinachitika ku Mulanje. Ku Mulanje kunali ndithu mwambo okumbukira abale athu a Malawi amene anatisiya kamba ka ngozi ya Cyclone Freddy, mizimu yawo ipitirire kuwusa mu mtendere. Ndi aboni Kalindo kumeneko akunena kuti boma malo mopanga zinthu zija ngati dziko kuti aliyense abwere tikhale ndi mapemphero, mwambo womanga mudzi kapena kuti mwambo osalowa nazo za ndale, achipani cha Malawi Congress Party kapena kuti aboma analowetsapo ndale pamene amangowachemerera a president chilichonse achakwera this achakwera that, zimene aboni Kalindo akuona kuti zinali zinthu ndithu zolakwika. Nditi tikhale limodzi kuti timve kuti kodi aboni Kalindo akuti bwanji pa nkhani ya zimene zinachitika ku Mulanje pa mwambo okumbukira abale athu amene anatisiya kamba ka Cyclone Freddy. Titi tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti aboni Kalindo akuti bwanji lero. Pamene tikuyandikira nyengo ya Pasaka imene ndi mazunzo a Ambuye Yesu, ndafuna ndikukumbuseni akhristu nonse amene mmakhulupirira kuti idalipo nyengo imene Yesu adawatenga ophunzira kupita nawo ku phiri la Azitona kumene anakapemphera. Ndipo ali kupemphera choncho pobwerera adawapeza ophunzira wonse akugona. Ndipo adawafunsa funso lonena kuti kodi mukugona? Simungakhale mphindi yochepa chabe ndikupemphera nane pomwe adani anga ali pafupi kundipereka? Funso limeneli ndikulifunsanso kuno ku Malawi kuti kodi Amalawi mudakagona? Kodi simungakhale anthu atcheru lokuti mukhale maso ndikupulumutsa nawo dziko lanu la Malawi limene atsogoleri ache ambiri ndi onama? Ine ndine Boni Kalindo, the DC, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first. Gulu limene sitizalola kulankhula boza, ife timangoyima pa chilungamo ndipo tizapitirira kuyima pa chilungamo, ndipo sitizalola kuyang'ana chigawo kuti uyu ndi wakumpoto si wathu. Ayi, sitizalola kuyang'ana chigawo kuti uyu ndi wakumwera, uyu ndi waku Eastern Region, uyu ndi wa chigawo chapakati, chifukwa ife athu ndi Amalawi. Timangoonapo Amalawiwo ndipo ife tilibe maborders. Ndi chifukwa chake anthu athu ena ambiri masupporters athu ena ali maiko akunja, chifukwa ife yathu ndikuchita promote democracy, kufuna kuti anthu anjoye muziko lawo. Ngati kuli za chinyengo tizichita expose. Ife sitimanyengerera munthu ndipo sitizagwedezeka. Olo wina atandilozesa mfuti, olo wina atakandisiya ku ndende, ndende ija inamangidwa kuti kuzikakhala anthu, ndipo pa chifukwa china chilichonse choyenera munthu amapita ku ndende, chifukwa palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Koma timafuna kuti munthu azipita ku ndendeko akhala akwadi osakhala kungomunamizira. Dzulo ku Mulanje kunali chimene ine ndimaganiza kuti ndi mwambo wa anthu amene anamwalira pa ngozi ya Cyclone Freddy. Nditamva akulengeza ndinkaona ngati dzulolo kukhaladi mwambo umene cholinga chake ndikukumbukira mizimu ya abale athu amene anamwalira pa ngozi imeneyi ya Cyclone Freddy. Mwina ena ngozi imeneyi samayimvesa, amaona ngati ndi ngozi ya anthu amene amakhala ku Chirobwe, amene amakhala ku Sochi, amene amakhala ku Machinjiri, amene amakhala ku Chirazulu, amene amakhala ku Mangochi, amene amakhala ku Phalombe, amene amakhala ku Mulanje, ku Tcholo, Nsanje ndi Chikwawa. Koma ndinene pano kunena kuti ngozi imene ijayo idakhuza Amalawi, chifukwa mukayang'ana nambala ya anthu imene inamwalira nthawi imene ija ndi nambala yokuti ndiyochuluka, komanso imakhuza anthu osiyanasiyana ochoka mu zigawo zonse za dziko lino.
choncho ine nditamva zulo kunena kuti kuli mwambo okumbukira mizimu ya anthu, ine naona ngati inali opportunity imene Amalawi akanatuluka kukhala pamodzi. Koma zimene zachitika zulo ku Mulanje, it was a lost opportunity for this country. Zimene zachitika zulo ku Mulanje zija ndi pamene mungakhulupirire abale anga ndikunena tinu Amalawi lawi osakhala anthu ena afeki amene amazitenga kuti ndi Amalawi pomwe asali Amalawi, amene amazitenga kuti ndi Amalawi koma asakudziwa umphawi wa umene Amalawi akukumana nawo. Ndikunena tu inu amene muli Amalawi, ine ndimaona ngati mwambo umene uja unali mwambo ofunikira kwambiri, ndipo tikanakhala pansi tonse ngati ziko ndikukumbukira mizimu ya anthu amene aja mwamtendere, mokondana, moonesa kuti ife ndife Amalawi. Koma ena inu amene mumanena chilungamo mundivomereza kunena kuti zimene zachitika zulo ku Mulanje umene uja sunali mwambo okumbukira anthu amene anamwalira ndi Cyclone Freddy, koma umene uja unali mwambo wa Ndale umene MCP adakonza kuti akapange ku Mulanje. Ndi chifukwa chake kwa amene munali ndi maso mukaonesesa mu binoculars mwanumu muona kuti ku Mulanje kujako msonkhano ujawo kapena mwambo ofunikira ngati umene uja udakanidwa. Anthu sadabwere pamene paja chifukwa asogoleri kapena maorganizers amene amapanga mwambo ofunikira ngati umene ujawo adawulowesa Ndale. Ine sindikukhulupirira kuti kumaliro munthu umavalako uniform ya chipani chako. Inali nthawi imene kukanakonzedwa komiti ya independent yosayang'aniranso kuti uyu ndi wa chipani chanji, ndipo akomiti iwo ndi amene anayenera kuyitana anthu osiyanasiyana azipani zosiyanasiyana ndi kuwawuzanso kunena kuti ngati inu muli a DPP bwerani ku msonkhano umenewu kumwambo umene kuma musavale uniform. Inu ngati muli a MCP bwerani kumwambo umenewu kuma musavale ma uniform. Ngati muli a Ford bwerani, ngati muli a UDF bwerani, ngati muli azipani zosiyanasiyana bwerani. Koma zimene zachitika zulo zija ndi zopangisa manyazi ndipo zosakhulupiririka. Munthu aliyense amene amaganizira ndi kukonda dziko lache ndikunena tu ngati ineyo ndakhumudwa kwambiri kunena kuti sopano zulo lija uja unali mwambo wa MCP. Andikuti mukhulupirire kuti unali mwambo wa MCP konkujatu a Brown mpinga njira alengeza kunena kuti anthu okwanira 600 ngati asali 700 alowa mu chipani cha MCP. Ndipo zimenezi zimachitikira pompa japo pa stadium paja. Ndi pamene mungadziwe kunena kuti umene ujawo sunali mwambo onena kuti anthu aja amakumbukira siku limene anthu anamwalira ndi ngozi imene ya Cyclone Freddy, koma inali kampeni ya kapena unali mwambo wa Ndale wa MCP. Ndi chifukwa chake kumene kujako anthu onse amene anabwera, ndipo anthu otu anali obwera, anthu amachita kubwera m'malole chifukwa akanakhala kuti mwambo unali wa anthu aku Mulanje makamaka akwanjeza akanayenda pansi, akwachisinkha akanayenda pasi, akuchita kale akanayenda pasi, akwakumwamba akanayenda pasi, akuchisitu akanayenda pasi, akumulanje mishoni akanayenda pasi. Mwina amene akanaenda pa galimoto akanakhala akulimbuli kumenenso kunachitika ngozi yoopsa kwambiri kumene kunafa anthu. Ndipo timayembekezera kuti mwambo ngati umene ujawo ukanakachitikira kulimbuli, koma simunapite kulimbuliko chifukwa mumaopa kukapangako manyazi ndi mmene mwakhalira osaperekako chithandizo kulimbuliko. MP wa kumeneko Daudi Chida anayenera kubwera. Mwambo ngati umene uja ukanakachitikira ku Chirazulu kumene kunafa anthu ochuluka, muzi wonse unapita, koma munaopa manyazi kuti mukapanga manyazi mukapita ku Chirazulu chifukwa palibe chimene mwapangapo. Ndipo mwambo umene uja ukanakachitikira kumene tikunena kuti ndi ku Blantyre ku Sochi kumene kunachitika ngozi imene ijayo yoopsa, anthu ena anakwiririka, anthu amachita kufukulidwa ni manja.
unalibeko a polisi, unalibeko a Red Cross. Leroli mukamakana mizana kumana mizana kunena kuti aye olankhula ndipo inu Mulungu akakulangenitu chifukwa anthu onse amene amalankhula pamene paja amalankhula zonama. Ifetu gulu lathu la Malawi First tayi imeneyo tili mu CCTV tidakonza mademo apa 20 March koma tidalephera zosatira zake tidapita kuja kumatchedwa malo amene wawa ngati ku Chirobwe kumene kunachitika ngozi yoopsa ngati imeneyi tinakaperekako chithandizo. Tidapita ku Zingwangwa, tidapita ku Mulanje kulimbuli kukaperekako chithandizo. Tinkayembekezera kuti anthu anena chilungamo koma m'Malawi muno ufiti ulipo, m'Malawi muno satana anayenda, m'Malawi muno atsogoleri athu alibe chilungamo. Chifukwa kumene kujako tinkayembekezera kunena kuti anthu atiyamva akunena chilungamo, kunena kuti zimene zinachitika tisanayembekezere ndipo zimaoneka kuti ziko silinakonzekere. Kupanda anthu ngati achina Bushiri, anthu ngati maiko ngati aku Tanzania, Zimbabwe, Zambia, ife tikanakhala agalu, anthu athu akanakhala agalu. Kupanda maambassadors ngati Abakiri Muluzi ndi a Joyce Banda amene anakapeza chithandizo, ife tikanakhala agalu. Koma mwambo ofunikira ngati umene uja malamu kuti ubwerese unifying factor azipani wose atsogoleri wose achina Bakiri Muluzi ambassador, my Joyce Banda ambassador akanabwera kumene kuja azalankhule. Koma mwambo uja munauchita politicize. Azitsogoleri ngati apita Muthalika akanabwera kumene kujako, atupere Muluzi akanabwera kumene kujako wa UDF, Afodi Jihana Enoki akanabwera kumene kujako. Tiathokoze mwina pang'ono amipingo munaonesa umozi wanu, ngakhale kuti amipingo sonanunso mmango uzidwa ndinu azatenge. Mipingo yathu yakuno siri independent, ndipo silimaziwa kuti Mulungu kapena Yesu kapena Allah amene mmampempherera inu, mmampempherera Allah acheuti. Chifukwa tu Allah ndo wa independent ndipo Allah alibe nonsense, Allah amangophunzitsa chilungamo. Yesu wacheuti, popeza Yesu amene ndimuziwa ine Yesu ndo wa chilungamo, Mulungu ndo wa chilungamo, koma amipingo athu ndiomvesa chisoni mmango chidwa gagidi. Komabe tikuthokozeni inu amipingo fache munatuluka nonse, tinaona kumene kuja mipingo inatuluka tu mipingo. Komanso mafumu anabwera, mafumu kumene kujako anabwera, tikuthokozeniso ngakhale kuti mafumu mmakhala mulibe mawu onena. Zimene mmalankhula nthawi zambiri m'misonkhano ngati imeneja mmachita kulemberedwa, zimachita kuoneka kuti izizi zalemberedwa. Andi mwambo ngati umene uja malamu kuti timuthokoze Mulungu, timupemphe Mulungu atithandize. Basitu anthu mmangoti chakwera chakwera, mwambo wonse kungothandi chakwera, iya chakwera chakuti, chilima mwakuti. Malamu kuti timpemphe Mulungu kunena kuti mvula ngati inachitika ija isazabwereso, mphepo ngati imene ija isazabwereso, koma kumangonena kuti iya chakwera. Unavala jombo, unasiya ofesi, mwayiwala zonena kuti iyeyo anali ali kunja. Atachoka kunja kwa cheko anakwera ndege ndikukakhala ku South Africa ndikumaka aja kumeneko. Anthu atalira, anthu atatukwana, ndi pamene iye akabwera mwamanyazi mochedwa ndi pamene amabwera kuti azathandize anthu. Koma mwambo ngati umene uja mwambo wonse kutha, basi kumangoti chakwera, kupanda iweyo tikanafa. Chakwera. Amalawi ndino anthu opangisa manyazi kwambiri. Mwambo ngati umene uja inetu sanga ndiitane, ine kuyima pamene paja kugwira microphone ndizangokhazula ndikanangokhazula kungonenapo chilungamo. Ziko ili ndilomvesa chisoni. Tikupempheni inuyo anthu andale, tatiyeni muzilikonda ziko ilili. Chifukwa pamene pajapo panalibepo chifukwa chokuti inu mukavalire makaka anu achipani. Ndikuuchita politicize mwambo umene ujawo, azipani ena osayitana, atsogoleri ena osayitana. Amfumu amene amfumu atiye mabuka ainyake amwanjeza amotu, even oloti ujeni group village headman njeza pamwambo paja panalibepo. Sinamuonepo tu ine njeza. Ngakhale olo MP waderalo tu MP waderalo
kuti mwina angokulandirani akuuzeni kuti apapa mukhoza kupondapo minga musapitepo osamuyitanapo. Kumene kuja tinamuonako Santiago Phiri analiko. MP wa Mulanje South ndi Santiago Phiri munamuyitana. Munayitana mfumu Anjeza, munayitana mfumu Achisinkha, munayitana mafumu ozungulira kumene kuja kuphatikizapo tiye mabuka. Lero mwambo kuti akalankhule tiye mabuka ngati mwini wache wadera amalankhula ndi mfumu ina. Ndi pamene mungaziwe inu kuti amalawi kuno kumalawi kuno chilungamo kulibe. So ulendo umene ujawo umene munapita ku Mulanje musanamize ziko. Umene uja sunali ulendo kakumbukira anthu a Cyclone Freddy. Umene uja unali ulendo wa MCP mafuna mukacheze ku Mulanje mukalandire anthu 600 700 amene so ndionama amene mukunamiza kuti mufuna mumunamize president kuti president uja akuoneni iniyo ngati mukugwira ntchito. MBC ndipo mulibe manyazi atola nkhani ya MBC mmango jambula zina zili zonse. Anthu amene ajawo anali obwera taonako kumene kujako achirembwe anali kumene kujako lankhula. Kodi achirembwe aja ndi aku Mulanje? Anthu mukunena inu kuti amene wawa 600 achoka mu chipani cha DPP alowa mu chipani cha MCP. Mukuzitayisiranji nthawi? Iyi ni nthawi imene tikanakhala tonse pamozi kulumikizana kukhalira limozi kuwaona uko mbaliyo kamera ikaenda kuwaona apita Muthalika, kamera ikaenda kumuona Atupere, kamera ikaenda kumuona Enoki Chihana, kamera ikaenda kuwaona Abakiri Muluzi ngati ambassador, kamera ikaenda kuwaona Joyce Banda, kamera ikaenda kumuona Bushiru jana bwera uja. Tonse amalawi pamozi ndiwo pemphera athu ndikupempherera limozi koma mwautenga mwambo uja ndikuuva zika makaka achipani chanu zochitisa manyazi kwambiri. Ndipo ziko ili ine nimapempherera kuti siku lina kuzabwere mtsogoleri amene azayinjanise amalawi wonse. Ngati mukufuna kuwina zisankho chimene mukuziwa inu ndikuba basi kuwapasa anthu ndalama. Ukamamvaso mawu ochokera ku Mexico akumuchita interview amene tikamudalira kuti apulumusaso ziko akunena kuti nkhani ya madandaulo yokhuzana ndi kupereka ndalama ndi nkhani ya apolisi. Lero mwatenga malamulo anu ameke aja mwapasa apolisi. Kodi apolisi ache atiwo amene angafufuze zonena kuti anthu kukalonga amagawa ndalama a MCP ndikukapereka ripoti lonena kuti MCP yapezeka kuti amagawa di ndalama. Mukufuna kuti munthu yo aphele wa polisi yo kapena kuti ntchito yache ite kapena kuti amutumize azikagwirira pa ntchito pakati pa mazi kulikoma. Inu simuziwa kuti apolisi akumalawi kuno sali independent. Inu zokuti apolisi akumalawi kuno kwa amachita kulandira maorders simuziwa. Pokapo polisi izakhale independent. Pokapo meki izakhale independent. Pokapo MC ujeni anti-corruption bureau izakhale independent. Ndiye kuti ziko lilizaenda bwino. Minus that amalawi muiwale. So zachitika ku Mulanje zija ndizopusa kwambiri zimene sizinayenere kukhala mu democracy. Next year mukamapanga mwambo umene ujawo zaitaneni atsogoleri wonse, zaitaneni aliyense koma sazavale makaka tizakhale pa mwambo wa maliro. Iyayi musiye mwambo ujawo samachitike chifukwa cha anamwaliraja si abale anunso. Iyayi anamwaliraja ndi abale athu ifeyo zimatipweteka. Koma osatenga Ndale kubweretsa pa mwambo ofunikira ngati umene ujawo. That's completely nonsense. I am very, very angry this morning. Born Kalindo, the DC.